Nyob zoo na cov phooj ywg nyob rau saum huab saum cua na, thiab cov nkauj muam, cov tub cov nyab na. Tshwj Xeeb yog tus nyab nyob rau sab tim ub. Hmoob Kwm los Hmoob tsi no ho? Tus nyab Hmoob Kwm na yom. Koj qhov nyiaj koj muab los rau wb yuav mis rau wb tus ntxhais thiab yuav pawm rau nws na. Hnub no wb mus yuav mis yuav pawm rau nws os. Nej sawv daws caum wb mus seb yuav pom lawm li cas na. Nyob zoo na, nyab na, ua no, hnub no ces wb yuav mus yuav mis los rau wb tus me ntxhais os. Yav tas los wb tau txais koj qhov no dej siab ntawd ces wb twb tsis tau yuav mis rau wb tus me ntxhais li na ces vim yog thaum uas wb hu plig ntawd ces muaj ib txhia nyob li tub tsav nyiaj lawv thiab lwm leej lwm tus lawv kuj ho pab pab ib leeg ib qho me ntsis rau wb thiab ces wb kuj yeej tsis coos thiab yom, ces wb muab rau wb tus me ntxhais noj thiab siv siv tej nyuag pawm los txog tav no ces hnub no ces tag na. Tag lawm ces wb yuav rho koj qhov uas nyiaj koj pab pab los rau wb ntawd, ces wb yuav coj mus yuav pawm thiab yuav mis rau wb tus me ntxhais na. No nej sawv daws nej ho caum wb pais thiab. Kuv cia siab tias tej zaum nyaj koj yuav tsis xav cas na, twb ntev ntev no lawm, tau wb ho tsis tau los thaij neem, tsis tau los muab koj qhov nyiaj ntawd coj mus yuav mis los vim yog wb siv tsis tau tas wb thiaj tsis tau yuav es koj ho txhob xav li cas thiab. Tej zaum koj twb tos tos tias ua li cas muab mus lawm txog tav no es ntsia to tsis pom wb thaij yuav mis tej ntawd li, wb pom coj mus yuav rau me ntxhais los tsis yuav no yom, tab sis txhob xav li cas, wb twb tsis tau khoom li thiab vim wb ho siv cov thawj ntej ntawd ho tsis tau tas ces hnub no tas lawm ces wb mam ho mus yuav hnub no na. Nej raws wb pais thiab cov phooj ywg sawv daws na, raws wb pais thiab no peb mus ua ke os. Li ntawd na, peb mus yuav mis os, peb mus tab laj os. Peb mus ua ke na. Pais lawm, peb pais ua ke lawm. Pais yuav mis os, thiab yuav pawm rau wb tus me ntxhais na. Nej sawv daws nej ho caum wb mus thiab seb mus txog tim tab laj wb mus yuav li cas mam li coj nej los saib dua na. Wb yuav pais lawm ces tam sim no ces kom wb tus tij laug tus me ntxhais thaij wb yom, tab sis wb yuav mus qhov no tid ces ntshe wb yuav coj tsis tau nws mus ces coj nej txog tij no xwb es wb mus txog tim tab laj li cas no los wb mam ho mus tsom tsom rau nej sawv daws tau saib na. Ntawd na, ib tsoom phooj ywg, hnub no wb mus yuav mis os. Tsis paub hais tias xyov muaj los tsis muaj tab laj no yom. Thaum mas nws kuj muaj thiab, thaum mas lawv xeej los muag nyuaj xwb ces muag tsawg los muag ib kav ib kav ces tsis muaj ntau na. Nej nrog wb mus pom muaj cas. Tam sim no wb tuaj txog tim tab laj lawm na, tuaj txog tim tab laj lawm wb nug seb nws hais tias ib them li cas yom. Wb tus me ntxhais lab ib los? Ib lab ib los? Ntawd mas. Wb tuaj nug ib qho wb tus me ntxhais cov mis tag na. Wb tus me ntxhais cov mis tag lawm ces hnub no ces wb tuaj yuav mis rau wb tus me ntxhais na. Sawv daws caum caum wb os. Nyab, muab koj qhov nyiaj coj tuaj siv hnub no na. Muab koj qhov nyiaj tuaj siv hnub no lawm, zoo siab ua koj tsaug. Hnub no ces wb tus me nyuam ces mis noj tag lawm na, mis noj tag ces wb thiaj li tau thau koj qhov no tuaj yuav los twb tseg ntev ntev no lawm. Ces ntshe koj twb xav li cas rau wb lawm los kuj muaj yom. Txhob xav li cas no. Tau wb ho tsis tau tuaj yuav los vim yog hais tias wb pheej tseem tab kaum ub tab kaum no lauj thiab. Li kuv hais ntawd yom, cov qub ho tseem tshuav thiab ces thiaj li tsis tau muab koj qhov coj tuaj yuav thiab tsis tau tsom tsom rau nej saib, cov niam cov txiv tau saib los sis tsis tau tsom rau koj saib los nej sawv daws nej ho txhob tu siab txhob xav li cas na. Es ua koj tsaug ntau ntau koj tus txiaj tus ntsig es no wb yeej ris rau lub nraub qaum tsis txawj tag na. No xyov koj xav li cas, koj hlub wb npaum li cas koj thiaj li muab tau ib qho no nyiaj los rau wb os, coj los rau wb pab yuav ib qho mis rau wb tus me ntxhais yom, yuav ib them mis rau wb tus me ntxhais thiab yuav pawm tej thiab yom. Es ua koj tsaug ntau ntau na. Kwv tij lawv pab pab tuaj thiab ces wb pheej tseem xav tias cia siv tag tso wb mam li muab koj qhov coj mus yuav ces wb yeej npaj tsis muaj dab tsi li tab sis mas khuv khuv xim ces yeej cia nraim koj qhov ntawd tseg yuav mis rau wb tus me ntxhais, yuav pawm rau wb tus me ntxhais xwb, tsam wb ho tsis muaj nyiaj yuav lawm thiab no ces wb tuaj saib pawm saib seb koj niam yuav cov twg. Cov loj. 155 los? Tsis txhob tus nyab nyob qab tim ub na, koj muaj lub siab zoo pab wb tus ntxhais tuaj yuav mis thiab yuav pawm rau wb tus ntxhais os. Los saib seb wb ho yuav laib li cas na. Cov loj ho li cas? Cov no ne, cov ib yam npaj siab yuav los cov no. Yog pob no. Tsis yog hnab no los? Wb tus ntxhais hnav tau cov npawb dab tsi mas? Zoo siab na, koj uas pab tau ib qho dej siab los rau wb ces wb yeej tshwj zias coj tuaj yuav mis yuav pawm rau wb tus me ntxhais ces wb siv wb cov qub los txog tav no ces tas na, tas ces hnub no ces wb mam li coj tuaj yuav. Es wb vam thiab cia siab tias nyaj koj yuav tsis xav li cas rau wb os, ntshe koj twb xav tias cas ntev ntev tag mus no es pheej tsis pom tso tej video thaij txog mus yuav pawm yuav mis rau tus ntxhais ntawd pom yuav los tsis yuav ntawm no yom. Tab sis mas no koj ho zam lub txim pub thiab vim rau qhov wb ho tsis tau thaij tsis tau tso tej no rau sawv daws saib los cov qub wb twb ho siv tsis tau tag ces niaj hnub no ces wb nyuam qhuav siv tas no ces wb tuaj yuav na, tuaj yuav ces wb yuav ib them mis thiab ib xu pawm no rau ib tug me ntxhais. Ces nej sawv daws raws raws wb na. Cov no nws siv cov me nyuam pes tsawg hli txog pes tsawg hli ne? Cov no no mas nws twb muaj tus duab nyob ntawm no yom. Tej tseem cov phab mas tias pw li no, pw cw ca. Seb yuav li cas, yuav ob pob kiag pom los yog yuav ib pob? Peb xees los? Tag ib lab li cas? Ib lab plaub xees los? Ib pob ntxiv. Ib pob, yuav cov loj ces yuav ib pob mus ib ntus tso mas tuaj. Tab sis siv tas li ces yeej tsis kawg ob lub hlis ces yeej tas li os. Ib pob loj. Tsis yuav los laij nyiaj ne. Yuav laib ob pob pawm loj thiab ib kev mis os nyab, koj tsaug ntau nawb. Tau ntev ntev no lawm ntshe koj twb tsis nco qab lawm os, wb los tsis tau khoom li thiab, wb thiaj li tsis tau tuaj yuav rau me ntxhais na. Hnub no ces twb cog liaj tsis tau tas thiab os. Twb cog liaj tsis tau tas thiab os, tab sis mas no mis tag no yom, ces muab kiag lub sij hawm tuaj yuav na. Twb tag kawg cov no los tso tuaj rau no ces kuv yuav muab nyiaj rau cov mis, cov no cov mis cov mis cov pawm na. Ces zoo siab na tus nyab na, muab koj qhov nyiaj coj los siv hnub no na, muab qhov nyiaj coj los siv hnub no, koj muab tau ib qho nyiaj los pab pab yuav mis rau ib tug me ntxhais ces hnub no coj tuaj yuav mis thiab yuav pawm rau ib tug me ntxhais lawm na. Li ntawd na, laib tau mis thiab, ib kev mis thiab tau ob pob pawm loj no. Ob pob pawm loj no ces twb yuav txaus siv ib ntus los ua koj tsaug ntau na. Nyab, koj tseem pab pab rau wb thiab, wb twb lim pa lawm ib ntus los. Laib na, laib lawm peb mus tsev los, nej nrog peb mus tsev na. Nrog wb mus tsev na, yuav laib mis los. Pais na, pais tsev los. Yuav laib mis yuav laib pawm tag ces peb mus tsev lawm. Mas zoo nkaus tsheb coob luaj li. Txog tsev los, caij tsheb cav mas nyuaj tas zog li. Los txog tsev na ib tsoom phooj ywg na. Txog tsev ces thauj ib tug me ab cov khoom los txog na. Qhov no yog mis tag nrho xwb na. Nkias mis no na. Nkias mis no, cov pawm yog cov no na. Na, tsoom phooj ywg na, coj nej los peb yuav mis thiab yuav pawm rau ntxhais no xwb os.